give your full attention while the cabin crew point out the safety features of board. İyi günler değerli konuklarımız, Sun Express ve Avion Express adına, kaptanımız ve tüm ekibimiz adına Airbus 320 uçağı ile gerçekleştirilen Birmingham uçuşuna hoş geldiniz. Uçuş süremiz 3 saat 50 dakika olarak beklenmektedir. Önceliğimiz emniyet olduğu için emniyet tanıtımını dikkatle izlemenizi rica ederiz. Cabin crew name and positions. Finally, guys, we are on board to Birmingham. That was one of the crew members speaking to the passengers. Final on board, waiting takeoff.